Nqis ib theem hauv na. Ib lwm ib theem. Xeem Meej, koj hais dab tsi li ko na? Xeem Meej mam rov qab lug. Twb los tsev tas no koj tseem lwm qaib no. Pab txhais. Hauv seb ua nqhis tag kis na. Nqhis heev li. Xeem Meej yuav poj niam lawm. Xeem Meej yuav poj niam lawm. Tsoom phooj ywg na, hnub no yuav poj niam na. Leej twg nyob deb nyob ze los tuaj koom Xeem Meej na. Nyob rau hnub no ces Xeem Meej thiab Paj Dej ob tug sib sau los ua neej na. Leej twg nyob ze ze ntawm no ces tuaj peb yuav tua npua noj hnub no ntag os. Yog mas nyob puv koj mas. Lwm tub tsis lwm kib, lwm. Muab teeb kuv. Muab, tsav muab. Koj tij. Yog, peb. Kuv niam thiab kuv txiv qhib qhov rooj, kuv coj nyab los lawm. Xeem Meej, koj hais dab tsi li ko na? Tub, koj coj nyab los los? Nyab, koj los los? Ntawm no kuv lwm, kuv tsis lwm plig tub plig ki, kuv tsis lwm plig nyiaj plig kub, kuv lwm kab mob kev nkeeg mus rau lub rooj hli kawg, tseem kom kuv tus me tub thiab me nyab ua lub neej luag ntxhi ntxhi mus tas ib txhiab ib txhia, muaj me tub me nyuam los puv vaj puv tsev na. Ib hmos ua koj tsev. Ib hmos koj tsev, lwm peb zaug. Yog li yog. Txawv. Lwm tub tsis lwm kiv os, lwm kuv niam tub thiab niam ntxhais. Yog, peb. Kuv niam thiab kuv txiv qhib qhov rooj, kuv coj nyab los lawm. Xeem Meej, koj hais dab tsi li ko na? Me tub, koj coj nyab los los? Los los me nyab. Ntawm no kuv ua txiv, kuv lwm me tub thiab me nyab, kuv tsis lwm, kuv tsis lwm, koj tsis lwm, koj lwm, kuv tsis lwm plig tub plig ki, lwm plig Yog, peb. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv coj nyab los lawm, qhib qhov rooj os. Xeem Meej, koj hais dab tsi li ko na? Me tub, koj coj nyab los los? Koj los los me nyab? Koj los los me nyab? Ntawm no kuv ua txiv, kuv lwm me tub thiab me nyab tug. Kuv tsis lwm plig nyiaj plig kub, kuv tsis lwm plig tub plig ki, kuv lwm kab mob kev nkeeg mus rau lub rooj hli kawg. Kuv lwm vij sub vij sw, tseem kom hais tias me tub thiab me nyab tug ua lub neej ib nqa nto ntuj ib pluag nto ntsis na. Coj me nyab los tsev me tub. Hnub no Xeem Meej mus nrhiav nrhiav tsis pom Paj Dej lawm. Xeem Meej nrhiav nrhiav tsis tau Paj Dej ces Paj Dej niam nkawd ob niam tub khiav los nyob lub tsev no na. Coj nej mus saib Paj Dej nkawd lub tsev tshiab. Xav tias nkawd nam tub khiav mus Paj Neeg no ces nkawd khiav los nyob no xwb. Xeem Meej mus nrhiav nrhiav tsis tau, tub nyab tus nrhiav tau na. Nej mam tos saib peb zaj nam yuav mus li cas. Saib peb na. Hais movie saum neej no mus ntshe niam nkawd khiav mus Paj Neeg xwb lauj. Tus na. Cas Paj Kub lawv lub tsev nyob ti. Pab tus no mus dab tsi ha? Nyag txiv no, nyag txiv no. Ob tug ntxhais nploj siab mus ev tawg los lawm nawb. Tuaj thaij nam tuaj tej pab no dam ntxiab tsis tuaj, twb tsis paub sib tswv yim dab tsi, zov tham pem xwb. Tus tod mus siv tswv yim puag tod puag xav. Qhov ko mas yog yuam koj xwb mas cia kuv mam li hais rau koj xwb, yog muaj yuav. Qhov ko koj paub tas paj plig muaj nyuag lawm ces tsis muaj neeg yuav cas ces muab poob ntsej muag ces koj ces muab yuam lawm xwb ces koj tsis zoo tias muab yuam rau tab koj ces kuv mam li hais rau koj. Koj teb ces koj, Me tub, koj pheej tuaj nrhiav kuv tus me ntxhais Paj Dej, koj puas nyiam nws tiag na? Niam ntxawm, kuv yeej nyiam thiab hlub Paj Dej kawg mas, tiam sis zoo li Paj Dej tsis tshua nyiam kuv sub. Yog hais li ko mas los, tab sis xyov Paj Dej puas yuav nyiam kuv. Kuv zoo, hais no kuv zoo. Hais li twb yog mas. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los hais zaj kwv txhiaj xa mus rau cov hluas nkauj mab neej ne yom. Kho siab tas. Cas hau ntxhais nkaus koj taab nub es, no tsam 30 taag nrho es me nim nqaa hlo me lub nas ncig mus rau nram npab neeg. Nqa mus ntxim los rau luag tsuas luag xuas es koj tsis paub has tas. Tshuav ib leeg tus noob qais dub ncas nyob rau xeeb las los me hluas nkauj npab neeg. Tej nquas mas keej tshaj plaws li. Yog tias nej cov hluas nkauj npab neeg hnov no ces Rau mus ncig txog wb tej qub chaw. Neb mas nyob neb os, peb mus tsev. Peb mus thaij tav su peb mus noj mov xwb. Hnub no es nim tshav ntuj nrig, cia Sawv Meej es nim nco nco Sawv Meej cov niag qub hluas nkauj li os lawm. Tsev kho siab dhau lawm, kho qau dhau lawm. Hnub no Sawv Meej mus nrhiav nrhiav tsis pom Paj Dej lawm. Sab tim ub es nim tsaus ntuj nti, sab tim no es nim tshav ntuj nrig xwb lawm. Es Sawv Meej nim tuaj mus nrhiav nrhiav los tsis pom Paj Dej. No tuaj mus thaij nam tsis thaij nam ces tam sim no tsis tau tav su es yuav los dub tsees no es kom tav su es mus noj mov xwb no. Tus thib ob tas los. Ua, tus thib peb. Wow. Nws koj tuaj niaj. Sib ua koj tsaug nawb. Nws koj tuaj niaj. Nyob zoo na, hmo no ces kuv yuav los thaij peb cov phaj ej los nrog lawv cov mov noj. Hmo no yog hmo dab tsi es? Yus cas rho ob tais dej. Cas txham tsis tag na. Hmo no yog hmo zoo es mam li tau peb tug phaj ej zoo nrog los ua hmo noj li ntawd yom. Saib, nej tus phaj ej zoo nraug na. Ua tij tus o nrog tuag. Tij tias muab ua noj no. Tij tus tub es tsis ris txiaj li. Yog tias noj ces ua, yog tsis noj ces puab ab mas. Ces tseem los rhaub dej yuav hau cov taum no. Seb hmo no peb noj dab tsi. Muab rau lwm no. Noj laiv kawg mas xyov pub tshuaj puas cas. Ib yam li no muab tsuav kiag mas. Koj hais yog tsheb luab es tsis zoo noj ces. Tej saib cov phaj ej zoo zoo nraug noj dab tsi os. Nyob zoo na, nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Ntawm no ces yog tus Xyooj Meem na. Hnub no peb tuaj thaij ib tsam tu siab thiab kho kho siab nyob rau tom roob tab los nag ces peb plov nag. Nej cov phooj ywg sawv daws ho pab mus txhawb nqa peb tus tub Sawm Meej thiab na. Los nag ces pom tshua zoo. Hello. Sawv daws li cas? Mus pab txhawb nqa peb tus me tub Sawm Meej na, peb tus phaj ej tshiab na.